Atha got jeh a chun a, atam mitha, thil ate mitha dan kau ho. A design chom be hi, anu toh bazar la hung ding. Bazar lang lhun hon phat le lol ka me diu, bazar sunga chu ka tha diu hi. Ahung hai thei lou ding, bazar sunga hung hai mot, athi gang e ti ho khu na. Hichu hi design khat ahi kit in. Hijeh chun ka lunghang a la kan dot dot le ama seisah te na. Chi hal di dinga Jesu mina. Jesu mina hal. Ina lo gon sei ta. Kisei ta ta ta. Na da le na mum chu na. Khat ve bata chu, khat ve bata, khat ve bata, ina mon bata. Hai nang bata, Jesu min hai. Hai nang bata. Iti am. Ka ve ngam poi, ipi dang. Vantil ho. Amen. Hallelujah. Holy Spirit, thank you. Pathen vantil ho um chu na. Na vet ngam lou na. Na het chu na le. Thudih cha chan sei thei na lo gon ham ama hi. Ina lo gon ham ama nu hi? Na tha ding ipi jeh a? Ka deicha. Ka deicha e. Hoilai na mu ham? School sunga. School sunga. Classmate na hiu ama? Thakhat na hiu na. Ahile ama chu na tha ding tin kichen hon ding tao. Ha? Cha hi amaho thil khat um chu. Hiche nu thi dingin alhagao chu alah tah chu na. Ahile ama chu mihem a um nalai kit ding chu, school kai kit ding, gollhang hi kit ding chu. Ahile khat nu chu hel kit ding tah chu, tha kit ding chu. Hiche chu amaho ana toh chu. Ahile la mihing hi ngal. Kine khom, kidon khom, houin kikai khom. Pathen thu jong sei u, evangelist pastor jong hi kit tho ahivanga chu la, hiche chu amaho natoh chu, kau ho natoh chu. Nang chu la na thi lou ding ama na tha le. Ha? School na kai nalai ding. Mi ijat tabang na tha gon ama? Chu chu nungah som chu. Ama na gollhang tokah, ati tokah ti dam a plan chu mi som chu na. Nungah som chu atha teitei ding chu. Ahile chu chu ta chu adem ho chun hiche som atha ding ho chu imu lou piu chu. Ahile lai ho anam lou hileu hen som atha got chu ti kihet tadoh. Nahon na tao jiuvin, na mat jiuvin, hitia na bol jiuvin, apung cheh cheh in, atam cheh cheh diu chu, athup u ihet jiuva chu tam nasa a chu. Tang chu noi langa counseling a kache jeh a kikhai li goi jat ham khat toh. Mit kasinsah, khut kadopsah le tampi tah na dop mo. Hiche chu tuna huhdoh dinga kitousah. Taona iman jiuva kikhai li go chu tam ilouvin, ihet lou uva ijat thi hitam. Hiche chu tuna Pathen in asei chu, kinouvin ahuhdoh loi loi uvin ati chu chu asei. Thilha na tha got loi, kauvin na tha got loi, akikhai li got loi. Hitia hi amun amun a ichap lha liu ahitan. Chijeh a hi kino mama ahitan. Achu seisetna damna ho asan teng bol da taute ti jongle Pathen in eiphal pon. Atang chu imat lou le jing le thai nia thi ding tahen nu toh bazar a che ding. Anu koma tuni counseling a ipi dan nan pui ham kati le NCC, TPCC ham ajil in aboi ati. Lhagao adam lou le ipi jil u tin doctor pilot hijongle hon kana lou. Lhagao adam lou le kana lou hi. Nu ten chi counseling hi poimo sah u ngai na. Chi hi ama pamai mi som na tha got na. Class ijat na sim tam nang chu? Ha? Sagi na sim pan, ta mi som tha dan a plan na. Hon na kai ji uvam? Ha? Nan kote kai ji? Hoiya nam jiu? Koi houbung a na kai uvang? Hang? Sei nom ta hi ve ta. Hita chu hun jong na kai u, Pathen thu jong na sei u, houbung sunga loi tum sem mi suboi. Ha, lhagao mi tah kilang ahivanga mi that that jing ho. Class 7 a sim pan ja mi som tha da kigo chu ve ta. Iti jong hi kilhen doh a kitha gam dei ta dam. Hal li jou kei. Chu hi jong bol. Thapa maya. Hal li jou kei. Hal vam kei. Au se ho hi. Diam na thil bol hi. Ha? Diam. Ha? Bol ta, bol ta, tun bol ta. Hung that ta tun bia ni. Hung that ta tun bia ni. Jesu hung that ta. Nom am lai mun hi. Nom na sam lai mun nong thun chu. Ipi na mu tai lai a chu. Ha? Ipi na mu ai. Hin ve kit to. Ha? Ipi na na vet ngam lou. Veta, veta, ipi na mu am ve pata. Jesu. Jesu minin, hallelujah. Na mu chu na. Nom am. Iti a lai. Ana e. Chijeh hi, amaho hin, amaho hin na. Atamjo ho chun chijeh hi lai kipuilut louna teitei ding. Hilai mun lhun louna teitei dinga program agon ho chu chu hin. Ahesa ho chun adang ho chu iti hil da ding am. Chipon an um ta hi. Hung le lhagao mei a choi ban hal le lo lo tan ding. Hal diu chu. Jesu mina, hallelujah. In the name of Jesus. Lhagao ho. Vantil gilou kithana mun, kihalna mun, nangho kisugimna mun chu lai. Ne thei a. Vantil gilou kithana mun chu kithana mun. Na he nam. Na bol kit diu ham. Hin kisei ta. Ijat na kitho ham. Ha? Na changa. Class khat a na tou khom u. Na tou khom u na. Na min ho na ning na ka ka seidoh sa diu tam na roll number ho. Ha? Ha? Na nop lou. Na jacha. Ha? Nan bol kit de. Nan bol kit le ka phondoh diu chu. Na nop a. Nan bol kit le ka lo tam kisei ta. Ha? Ha? Nan bol kit le ka lo diu. Ha? I ka lo diu kisei ta kitim ta. Nan ka tha diu. Le le ka tha diu. A hoilai lai na lut ji ham? A tahsa hoilai na sukha na lut ji ham? Ka chop nom ji. A thi ong. Na chop man tam? Na chop nom ji. Themkhat na chop na. A thi ong dup thim ta chu. Themkhat na chop doh pan pan ta na dalha diu. Nan sukha kit le ka tha diu ne na. School hung kit di chu jing le nan bol kit de. Tujan nan pui u, jingkah le nan pui diu mat de ka tiu e. A timing louvin ahung uvin, lai taona kum ni kitao ta hung kha lou, timing jong ahet lou. Hichu hi lhangphong a kidoh le la in jiuvin. A lhangpi a hena sa sa, taitom a hung le ho hi jiuvin na. Kum ni val lhagao mei kiti ta hung kha lou a. Jan ha a gate jong ka ve pon, timing jong ka he poi ti chu gate jong hung mu kha lou ti nei chu. Ana thi di phat va hung va lut thou thou. Amaho jong kikhol u ngai. Koima chai kidip ta lou diu, na kikhol diu. Timing ho um ta lou. Tahi do masa ding ka hung kha poi ti ho taopi lou dam ka ti. Janin evangelist Hanun a thuseina a, akilit se, cheng nga man ho, taopi ding, taopi lou ding ho asei ji ati ven. Amoi di di la sona bol diu ahi ta. Ama nuina dinga tahsan lou sa sang ho chu, kitoh na hin cheng nga man cheng 10 kiti chu, sum kila kitao lou ahi. Ta chia damna man ka la ding la, lakh khat val ka la di chu la. Jesun man bei a ipi chu man bei a kihom ahi bou ve na. Hichu jong i hethem pouvin, kitaitomna, kijona ni mang uvin. Hichu hi huhdoh lou le kona huhdoh di ta. A huhdoh dim ta lou. China dalha dam ka tha dan ding em kisei ta. Kisei ta. Ha? Kisei ta. Ka tha dan ding em na dalha dam sei ta. Ha? Ni than hi vin. Na dalha ding na. Ka nao hi nan sukha kin ni ni le athisa nei. Na kihe na. Ka hing hoi lou diu. Ka sumol pho diu. School a jong ka dal doh sa ding nei chu na. Nei nam. A hoilai na pot dam sei ta. Ai pia na pot doh di. Oya. Oya. Gate lang jon ta kithol mang ta chu ta. Jesu min gang ta gang ta. Kithol leo jal ta. Kino ta. Nam so la ka mat phat ki diu nei chu. A kong chu. Kino ta, kino ta, kino ta. Gamdang a i tahsan piu kol le vai hon, nu te na tu hi akipah thei ji mama ven. Ahi di mong mong ahi ati ven na. Thupi a ngai ngai to kan disturb kit ta ven. Kino ta, kino ta, kino ta, kino ta. Phat lhom chu. Kino ta, kino ta. Na lhaloi chang ta phat lut val ta chu. Hin dop doh lou ding pamai jia kan dop le no kan suboi jiuvin. Kino ta, kino ta, kino ta. Gangchal ta, gangchal ta. Dan haloi chang ta. Kan mat phat ki kino kho. Na thi dan di das. Kino ta. Jesu minin. Akam apot, akam apot. Pen cha. Kum ijat chapang ham? 14 na. Ti sa kamana. Da do ti bai da da minute pi hai. Choi hoi chi do no. Ti ga don lip ta do. Ga ke do nei mut na chu ve do. Nei se ke. Kita mi ja la na na mut na. Lai nei mut chu na he nam. Long ke he dong ke mi wa ko ve do. Mi ja lai nei mut chu la. Lai mun a nong kha lo pi na. Ha? Nong kha. Nan mi ja. Ka kipa te mipi jousen nan taopi ji kipa thu se. Ka kipah e. Aja cha ve se. Henge, henge, pui tan. Kisom le mo, kisom le mo. Mai nasatah a exercise abol dan ahi. Nanu lam kipa me pu.